Con agradecimiento en mi alma ya todo se va poniendo en su lugar. Sigue adelante que la vamos a pegar. No soy Adidas pero soy una superstar. Yo no tengo miedo pero para nada. De seguro la rompemos hasta en Panamá. Una casa para mí, otra para mi mamá. El dinero llegándome en grande cantidad, yeah. Los dólares lloviendo y yo viajando por el mundo. No se apague el incendio, la música me dio el rumbo. Pero un estilo criminal, por tanto que me copian y nunca les queda igual. Me está yendo cabrón, nunca a mí me tiraron sal. Antes había sequía, ahora me llueve un dineral. Estoy un poco loco, el Mayri con el lateral. Con el mismo power desde el día en que empecé. Nunca estudios caros, solo un micro y la PC. Pero fluí demasiado de cabrón y que se sienta como en los 90 cuando lo grababan en cassette. Guadalajara, México en la casa, David Orozco, 3 AM, desde muy cuarto oscuro.